Tere, minu olen Kertu Lukas. Oma põhiametit olen ma kondiiter, aga inimene peab olema mitmekülgselt andekas, nii et ükskord olen ma teinud ka sellise toreda raamatu, mille nimi on Vorsti raamat, mis alles hiljuti ilmus. Ja siit raamatust täna me teemegi ühe toreda vorsti, mille nimi on kanapeedifeta vorst. Alustame siis selleks, et teeme valmis hakkliha. Selle jaoks paneme hakkliha sinna hakkliha. Kui hakkliha on tehtud, siis võtame masinal ära sõela, tera. Siis kui siia on jäänud mõned hakkliha tükid, siis näid ka välja. Ja paneme otsa vorsti vetsiku. Hakkliha on valmis ja teeme sellest siis vorsti segu. Mul on siin umbes kilo hakkliha, siia juurde panen siis riivitud peeti, keedetud peet. Kui teil ei ole seda riivitud peeti, siis samamoodi selle keedupeedi võib lasta ka hakkliha masinast läbi. Siis läheb siia juurde riivsali. Soola. Kilo kohta on umbes 8 gramm. Ja feta juustu. Muidu paneks soola natuke rohkem, kuna feta on ise hästi soolane. Pudistame see sisse. Ja hea, kui te kasutate selle puhul, siis nagu ikkagi feta juurest, et seda pehmet fetakit, mis läheb sinna kreemiks, et fetalil jäävad sellised mõnusid tükid, siis see fetaki läheb selliseks viisi üreks. Ja nüüd segame selle massi ära, et vorsti tegemise puhul on kõige olulisem on see, et kogu see mass terve selle aja, kui te seda vorsti teete, oleks hästi külm. Kui see mass üles soojaneb, siis kui te olete vorsti valmis teinud, siis see mahl eraldub sellest lihast ja vorsti ja välisti kuivad. Soolikad siis paneme umbes mingiks pooleks tunniks sellise sooja vette likku. Taaliselt neid müüakse siis soolatuna, külmutatuna, vahel ka kuivatatuna, et saab neid Tallinnas näiteks keskturult või siis võite tellida ka hästi varustatud internetipoodidest. Googeldage, kindlasti riietu. Vorsti puhul siis kasutatakse üldiselt kahte suurti soolikaid, on seasoolikad, mis on sellised jämedamad ja lambasoolikad, mis on peenemad. Täna me teeme seasoolikatest. On olemas ka vegan soolikad, aga neid me siis kui nad on ära likunenud, siis nad on sellised parajad jupid. Ja selle jupi nüüd lükkame siia toru otsu. Kui see soolikas on siia otsa topitud, siis võib siit osa sellest jätta nii-öelda nagu rippuma. Otsa sõlmärge tehke,
tähtis on see, et õhk saaks välja. Ja nüüd paneme selle posti massi masinasse. Ja siis vorsti soolikasse ajama. Tuleb aega enne, kui ta siit otsast välja hakkab tulema, et ei tasu paanikasse sattuda. Kui ta siit välja hakkab tulema, siis tuleks natukene hoida seda siis siit tagasi, et ta liiga kergelt selle vorsti otsikult maha ei roniks soolikus. Aga väga tihkelt ka ei tasu täis lasta. Jagame sellised parajad jupid ja keerame neist vorstid. Vorstid on valmis, siis keerame neist sellised toredad. Jupid. Ja nüüd saame nad panna siis rikkuvas asendis külmkappi paariks tunniks või üle öö seisma, et see kest natukene kuivaks ja nad taheneksid ja siis homme on nad mõnesid valmis külmsetamiseks.